Como parti di un proyecto piloto di Centro di Traimerdia rond Aruba, e aña aki a ofrece un programa di dia completo durante e vakantie di october. Centro Traimerdia Sonrisa a prepara un tremendo programa unda cu un dia a wordo dedica completamente na interaccion cu trabou di polis. E cliente di Sonrisa participando na e vakantiekamp aki a varia di 6 pa 40 aña di edad y nan tabata mas contento y entusiasma cu e dia dedica na polis, cu a encera contamento di historia, uso di arma y demostracion di cacho canino. Aki ta prome biaha cu tur Tremerdia na Aruba, especialmente awor aki na nos den Tremerdia Sonrisa. Ta un proyecto cu nos ta ofrece na tur cliente pa nan tin un siman di creatividad, di actividad cu grupo. Y esaki ta prome biaha cu nos ta haciendo di 7:30 pa 5:30 di atardi, den siman di october. E idea di e proyecto a bin mas tanto pa nos ofrece mas actividad na tur nos muchanan, en especial den Tremerdia Sonrisa nos ta haciendo den forma di informativo, pero tambe creativo y recreativo pa nan. Kico esaki ta significa? Cu nos kier invita diferente tipo di instancia rond di Aruba pa nos clientenan por siña e funcion di cada un di instancia y logicamente di tur tipo di trabou cu ta wordo desaroya na Aruba. Pa dia di awe nos tin especialmente e parti di politie. Eigenlijk nos ta haci un pakete completo pa politie mes por demostra tur nan funcion cu nan ta haci, pasobra no ta solamente bay coy hendenan ban bisa malonan, pero si e funcion tambe di educa tur tipo di ciudadano na Aruba y especial nos muchanan awendia. Durante e siman, a invita diferente instancia pa comparti informacion cu e clientenan pa por siña mas di nan funcion. E programa cu polis ta un base di conocimento general cu Sonrisa ta ofrece su clientenan pa medio di interaccion cu polis y e clientenan ta haya menos miedo di polis y tambe ta haya mas respet pa nan trabou. Nos a papia over di tema di arma, kiko ta un arma, kiko ta e reglanan den comunidad over esey, pakiko ta asina peligroso, pakiko bo no mag tene. Y bo ta keda surprise pasobra nan ta participa den dje y ora bo haci pregunta mas sobre pa puntra nan, kiko nan a comprende, nan ta mustra bo cu nan a capta e sentido di e informacion. Y esey ta hopi leuk y pensami semper como departamento di voorlichting, semper nos ta dispuesto pa coopera ora nos haya peticionnan asina, pasobra nos por contribui ora tambe na desaroyo di nos muchanan special. Traimerdia Sonrisa ta ofrece programa di Traimerdia henter aña, pero ta adapta esaki na nan clientenan. E siman di vakantiekamp tabata uno yena cu creatividad, actividad di grupo, recreo y informacion. A haya bon acogida, como cu a ofrece mayornan cu no por tuma vakantie den e periodo aki un alivio y seguridad.